saka ang tei kangkha ki jefuru oro jisu haini saka krosaka tongdo tei ang tei kangkha hama thakti thakti ajor o kok ni busi mata जों साइमोन गोबां मा जरावो बररक थैथै नि दंमोन जरावो बररक दै कांजों बाक्सा बरक अक्रा जाग्रा मानाखलै दैता खान्द तांगै दै नों खांखनो ब दमलाय थाङो हामा थागै थां बरक थैयोलै गा आबो काइसे जोंनो बुजिरना नायो जे थैनानि जरावो बरक दै कांमनि कारण तामो बिनि बिसिंगो थै दंमोन रानसाय थाङो बिनि बिसिंनि दै रानै थाका आउन बगे बिन तत्रा दै नाङै दङ बोटाव पाइथाकनि जराव हाके ओ कक सामबाय जोंनो जिसु प्रमाण रोखा जे बको गुबैनो ताबुगले क्रसाकाव थैना नायखिया बस कइसलबाय यर जागे बिन थै कसामनि ब बुजागै थै कसामनि बिनि थै रानै थांबाय क्या अमक गुबैनो प्रमाण नखा आउन बगे बतै कांजाका दामके सुरु तै कांजाका कक्सिमिया बतै कांजागै tei sanmawo bono tei refaimani aborok bebakno u semai kesamo diari rokni bisingti kok sajak tongmani abo supung jakka hake abo supung jakna baginyo kok sajak koro pheba omoni saipon tebo kuthuk busimu ang tei kangkha hanmani wo busi jakne kok komse jisu sudu tei simi kangya jisu borokni obabangka borokni naikolmani obabangka borokni hamjakmani obabangka jisu tei kangkha ni samobai जों बुजिनो नांगौ तिनि bo sungsane hamjakmano mannani bage okkhui dङ nini ani hamjakmano manna bage okkhui dङ kintu borok bono satokha borok bono yakari kharka sagri rok bono yakari kharka kebu bono hamjago honi sanai rok bini ganao phailia boni bage jisu borokno se kango teinaya jisu chini hamjakmani bial hingjakha bini samo basai tongnani no bo musungmani abo nukliya borok dukho kosto ni jorao hamjakmani borokno khasukni borokno ganao manna musungo kintu jisu manliya awan bagai jisu tei kangjaka ar jisu tei kangjak man no jang tini busina nango jisu tini ano bini ganao manna musungo jisu tini ani hamjak mano manna musungo bani hamjak mano okkhui tongo bani lob mano okkhui tongo bani suri mano bo tei kangti kangi tongo omose jengoro busina nango